Nitv se siec norm ziangh hoc cie deix lungh ndorm zaangc. Ninh mbuo daaih cipv cing-jaa. A'cangv se ziangh biomv ziangx fanh dingc. Mbuo yangh ndau wuov, yangh ndau lingh daaih. Gan zengv domh gauv mingh maah. Yie kaax. Se yie kaax zingh dorng zorng, zingh dorng zuqv lui-houx. Mienh sieqv mienh se duqv zuqv deix lui-houx. Seix nyaam lorqc wuov. Ndau dauh se seix nyaam maah. Naaiv yie mbuo se hnangv deix. Daaih nor, kapv. Ziux zengv nyouc. Naaiv guaax zengv nyouc. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Yie maaih qiemx hmuangx haic. Zuqc cingx ndau daaih. Hello, hello, hello. Yie mbuo zoux jaa zungv deix oc, mienh muoz. Miev aac, weic gorngv oc. Buatc aa Mingh aac, aa Mingh sou qiex ndorm mingh. O, yie ndaaux mbuo. O, nzueic gorx. Nzueic gorx, nzueic gorx. Mangc gaax yie mbuo naaiv gu'nguaaz nzueic gorx. Cuotv zengv lui-houx zoux cing-jaa aqv. Deix se Taaih Bieqc logo. Yie ơi, meih nyei mbuox haaix nyungc? Meih nyei mbuox haaix nyungc? Aa, haaix nyungc? Aa, Fuonv. Aa, Fuonv, sortv zengv ndau. Zengv njiec ndau, yie ziex ndau mingh oc. Yie ziex deix. Gorngv buoz-nziex mbuo maah, Fuonv aac. Fuonv ơi. Zorqv buoz-nziex mingh oc. Bungx buoz-nziex mingh oc. O. Mangc naaiv oc, miev oc. Mangc naaiv maah. O, nzueic niaa.